Accha, patturu turu, jiun ei online-ot jidukkun join goccho, bekkunore mui good evening. Ta bek hodani do hoi jeyonnoi. Amar Rupsing babu, Tejang babu, prai do hoi gela. Ar sini ar repeat gurinei do eto dorkar mone no gorong mui. Te mui bullet point-e ek diyen, ekkan diyen hoda hoi jem mui. Mor bishesh guri amar je bortoman jen handle gotton amar JAC leadership Chakma netaun, tumi dalal ho ba omo ho, se netaune je Chakma issue-an je iya deal gotton, te senor ami huttur Chakmaune trust guri pari tarar leadership-o ugure. Jehetu mui sen ekkena bujei dim Chakmaunore, hitte tara ei je 2-3 major development, tara je hoda hoi agon, ei je ekkan, tarare arambo hoite ei 2 majo age hoite tarare mor jana mote, tarare ikko vote already piye tarare, sibe olode dialogue, dialogue vote. Sibe ekka ekko sigon vote noi, sibe homme Changma hode rongiye vote. Se rongiye vote olode, sibe olode MLA saheb Nikkamin. First-e, first se vote pelode iya Ludungere, Ranjanore. Ranjanottun te Arunjit iyot par oye. Arunjitottun tar pore iya Mohendro, Mohendro da Dilip Kumar, iyunore bekkunore piye rongiye vote ikkunu. Ikke hoi bojor giritti guri he jai thik nei. Ta tarar ei dialogue huttur sunyon ei hodan, mui khub mone gorong ei rongiye vote tarare piye, rongiye vote tarare huye ki tara 8 mas somoy jamai. Te senette ei dialogue hodan na sorkarottun ecche, na AAPSU-ttun ecche, ami honette reliable source-ottun jani no parlong. Te ja hok, jen je ghotona krome jeni hoi gela tumi, mui tarar aro ekkan silunge mui. Tarar je reading ability, tara understanding ei issue bepare. Tara ei je Home Minister Mama Natung je ekkan holo, edikke edikke obo, omuk obo, tumi je hoi gela goi sen Chakmani ar no, sen tara hi, tara bujilakke, tara bujilakke na, iya Home Minister edikke hoye, edikke hoye, tara elakke hudu gelakke sen clarify guribatte EAC idu, ADC idu, DC idu. He, tar jebar usit olode je ekko Home Minister, ekko state government Home Minister hor, ta haidu ja poribo. Ekkena ugure gela Chief Minister idu ja pore, aro no ole ekkore iya central government, Amit Shah aro Prime Minister idu, sen clarification. Tara ecche no hon EAC idu. This is their understanding. Ta tara 7 tarik tara idu iya bolak, Miao je cabinet meeting elo, elak iya Chief Minister elo, ta cabinet montri lo elo. Te tara jen sunyon, tara jen do sen do satisfactory holak ki Chakma odor tara guri elak, hintu next day tara baral bek nigili diye Chief Minister e. Holode Chakma un iyan, iya, iyan olode tribal state, iyan do olode tumi idu tomar hono jaga nei, tomar Chakma jai puribo, idu tomar jaga nei, tomar gele bala obode. Te siyan, tara siyan clarification lobatte hudu gela, ekko Chief Minister hoi gelo state head. Tara hudu gela, Itanagar gelakke hon, ei je Rongi Butto idu. He, Nikkamin sara idu gelakke. Tumi sona, Nikkamin hi guribo? Ekko Chief Minister iyan hoiche iye, ar tara sidu hi pije guribak sidu. Te e tarar ei iyeni sene je mui ekkebare mane disappointed. Te ei manucche tar hi understanding age iyanor? Te haje in the bekkani degela ei development olo huro haja, ei je ba AAPSU president e hi holo ki statement dilo, se statement an seno tara no bujon. Hi hoye sen no bujon. Government or policy olode tara bujonne golden opportunity. Tara bujonne se manucchun dui ekko eviction ole yo bori dilegi, bagiyeni Changmaunor bek suk subide ejebogoi, iya, citizenship ejebogoi, ST ejebogoi, ration card ejebogoi, PRC ejebogoi, hoto kichu ejebogoi. This is the golden opportunity, tara bujonne. Kintu government policy olode amar jana mote, government policy olode dialogue Changmaune gotto sai, te hobode toma Changmaunore bujogoi, jate tumi iya tara jate mane idu 100 bojor, aro 60 bojor ta olade tumi, aro 100 bojor thago na, tobu to odhikar sara hissu no peba idu, idu tribal state. Kintu bare gele tomar bekkani oi jebo, tenga peba, omuk peba, bek central government ami hoda hor, omuk hor, senotte na dialogue dage de central, iya mane state government e. Tara bujonne golden opportunity ini pebong, iyan ole maya. Ar jigun tara bujonne, sek iyeni pebong bekkani. Actually, original Chakma Khagam social media, je sobo blog age, je iyot huro haja guri dibogi, iyeno thebakke sorkar policy mote, iyeno thebakke temporarily, jokkon porjonto kendriyo sorkare, central government-e hono ekkan sujog guri di no pare relocate guribatte birinei. Hono ekkan ama ei Chakma leader loi hoda obo, dalal loi hoda obo, hintu iyeno odhikar sara thebakke. Tara bojade siun je pele yo eviction ole yo Morokko Nala, tar pore, Modoidip, Bijoypur, Shillong Pahar, iyun eviction ole yo ami iyune bek political right pebong, land right pebong, tara bujonne. Othocho government policy olode ei jaganot jiun thebak, jiun mane original settlement-ot, tara yo odhikar sara thebak temporarily till the government decide, central government. Hudu nibo. Sini je tara decision de. Te mor hoda olode, now way forward. Te iyen do oi gelo, way forward hi age? Way forward mui degonge recent development degonge Chakma somajor moddhe bisringkhol iye. Ikke do ami do group group, generally public hon dibe group, ukko Suhas group versus JAC, Mohendro or Arunjit group. Te kintu aro ekko silent group ekko bareye. Mui mone gorong silent group sibe do, sigun gaonbura, headman. Tara do indiyo noi, undiyo noi. Jiun lokke real representative of the villagers. Te senette mui jen mone gorong, jehetu public-or motamot mui ei di ekdin mui senior citizen-or hoda hoyong, privately hoyekjon loi umuk, hoda hoyong mui. Tara mone goronne, ami ele age ekottor odong. Te tara support guribakke. Ami je dibe group, tinno group, ami dole dale ekottor odong, unitedly ham gottong. Then only they will support public. Ta public-e olomotto oyon. Ta ami, amar hoda olode, ami ei je phakibaji, ei je partisan type manuchun noi, ei je dalalun noi, ta ami hingiri ek obo? Hono ideology no mile, hissu no mile, boroncho ekkan homework guri parle hono jone judi siyan to bohut chesta gocche, siyan fail oye goi. Boroncho mui hi mone gorong, way forward ijebe ikke presently hono hissu not, sidikke hono concrete solution not in sight. Mui mone goronge Chakmaune kobalot age duk pebatte, hissu duk pebeba, iyeni gudi jokkoi, jakke ei dalalune je kukormo gotton, ei kukormor phol public-e padok, sedokkon pojjonto ami ekkana live-ot thei, ami long live-ot thei, ami ekka mane ekka gudi jokkoi unit, nohole ikke judi ami baji di oi aro honekkan guri garai, aro iyun upper hand-ot jebakkoi gelle, illegal census-ano dokke. Mui senei mone gorong, ami ikkunu ekkana, iyunore ikkunu judi ami judi madi mudi honekkan government area guri gara solution honekkan dabe di di oi, ei je ejette problem an, iyun aro upper bara jagre jagre berebak public-o idu. Amar dara oye de, omuk dara oye de, en dara oye de, public-e sini biche jebak. Boroncho tara kormo ekka saj gottok, tara iyeni, tara kukormo loi, jatto hiju, se 5-10 hajar manuj ekka de padok, se poredi iye ole, te ekka poristiti sene je amar kijuta, hi guribo, ami se ekka ekka discuss guribo. Te mui iyen hone, mui mo hodani thum gullung.